Nigerians, we think say na only oyibo people na im Yahoo boys dey defraud o. Yahoo boys don start to dey defraud Nigerians like dem o. This beautiful sister make una dey see so, this artist, musician, una know Asha na. This lady say Yahoo boys defrauded her in 2018, say dem empty her account. The thing na like shocking, but no be shocking to me, because me, I know say Nigerians also na victims of these Yahoo boys. No be only oyibo people, especially the ladies, and especially the ones wey dey look for husband, and maybe say dem prefer internet husband wey dem never see than the one wey dem dey see korokoro, or the boyfriends wey dem dey see. Na dem dey defraud. I know say maybe she don fall into their trap in that way. Make dem go just promise her marriage, she go see the fine pictures, you no go know say maybe na small pikin she dey even dey talk to, or pikin wey still dey suck mama breast. She say her account was empty. During interview, na she just bring the statement out. You know say all this while she no talk am. I know say na talk dey bring talk. Na she just bring that one come outside. No be say she prepare say she wan come grant interview say Yahoo boys empty her account. Na when dem dey ask her questions, make go to that direction based on say wetin dey happen for Nigeria now, how you see all this Yahoo matter. So she come say she too na victim. Her account in 2018 was empty. Yahoo boys defrauded her. The figure she no mention. My people, Yahoo, our brothers, na our brothers una be o. We understand the suffering. We know say una dey hustle. Make una dey collect am for oyibo hand. After all, na dem come collect am for una hand before before. Dem come defrauded. Dem defrauded us in the past. In the beginning of this world, na dem come empty all our important things for that country, carry go their country. So if una dey defraud dem, no wahala o. Me, I no get shaking with am o, because if oyibo people see opportunity, they will do the same. But if dem catch una, make una know say oyibo, anybody make their oyibo hand touch, na rest in pieces in advance. I no say make you no do am o, do am, but do am very smart. And if you do am, say God come hammer for you, say the thing come enter, why una no stop find business? Why you just think say Yahoo na destiny? You go dey do am, dey go, dey go, dey go, dey go. You understand they say the condition bad, the government no care o, only for their children na dem care. Carry am, carry their children comot for country, leave Nigerians dey suffer. If you come do am say you survive one, two, nothing touch you, I think say make you stop am. But you come dey go, dey do, dey do, oyibo come say dem need you, or you come comot for oyibo level, na come begin dey defraud una own sisters, una own people. In the name of you go find fine boy picture, put for net, say you dey look for woman. Dem no know say na small pikin wey you be, wey you never suck breast finish. You carry old papa picture, handsome man put, say you dey find wife. Begin dey defraud all our Nigerian women. Hey, biko nu, biko, Yahoo, na our brothers una be, una no dey defraud una fellow sisters. See, una no dey defraud una fellow people. Girls dey cry for internet these days when they take, make una take dey defraud them. We know the matter. E don tey like this, defraud. Person wey I know, they don defraud am 50K life. The person send me the person picture. I post am for my Facebook 2018, abi 2017. Yes, 2018. I post am, write am, criminal. If una see this face, make una run o. E dey defraud Nigeria ladies o. And true true, it's happening. See this lady now don come through confession now from the victims. Una don hear am. Biko nu, na our brothers una be, na our children una be, na our uncles una be. Make una no dey defraud una own women. No be bad thing say dem come to look for husband for social media. You can see husband, you can see loved ones, you can see partner for anywhere. E no mean. You can see them for dating site, e no mean. Only say all these internet boyfriends these days now, bad ones na plenty, ritualists and kidnappers na plenty for there. They go invite you, when you come, they just carry go hotel, comot your breast, comot your nyash, they don waka leave your dead body. No be say e no good, but the bad ones na plenty pass for internet. Na make I just dey say e prefer make you jam am koro koro for road. But anyway, if you want evil, evil person dey everywhere. Even if you jam am koro koro, e wan do you bad, say na bad e carry come for the mind from day one, e go still do you. Na God na him dey help. But our beg, we dey beg una, our beg to na our brothers, biko, make una stop to dey defraud our sisters. Make una stop. Now, una say una no wan marry liability. God come help una now. Now, women don dey comot for house, dey work so that they go fit support their husbands in the future or their boyfriends. Una go come now, come dey defraud them again. Biko nu. Make una stop to dey defraud our women. Stop to dey defraud them. Some people dey shame to come outside to speak. Why the ones make dey speak, people dey attack them, say, "Why you go let the Yahoo boy defraud you? You dey look for husband, this, that." Come out and speak. Oh, if they don defraud una, Nigerian women, make una speak, make una save people life, oh, so that make people no go fall for their traps. Make una no shame quiet, because if una shame, una no talk and people hear, many people go fall for their traps. Yahoo boys, they dey hunt women. No, no be only Oyibo women they dey hunt now. They dey hunt we, their fellow sisters. Oh. Now, I no know the kind animal make dem be. Oh. Lion no dey chop im fellow lion. Oh. But now you go see Yahoo boys go dey chop im fellow sister money, dey defraud them. Supposed to chop another kind of animal, na so e supposed to be. Oh. Make una stop to dey defraud us. Oh. We are crying. Oh. We are protesting. Oh. Don't defraud us. Oh. Don't defraud us. Oh. Biko nu. Oh. Biko nu. Oh. Biko. Biko. My people. Nwoke m. Make una stop to dey defraud una fellow Nigerians. Eh? They are suffering. They are hustling like una. They dey suffer. Some of them na nyash they dey sell. They go sell nyash morning till night, sell nyash small Monday till Sunday. Gather small small money wey they go take go buy small Brazilian hair put for head, make dem see customers. Una come defraud them again just because una think don use opportunity enter their body, say they dey look for husband. Na bad thing if they look for husband? Na bad thing? Abi una wan make dem hold for house, make dem take dey run for una character? Eh? Propose, una no wan propose. You wan friend one lady 200 years, go dey friend am, dey go. You friend the girl when she start primary school till she graduate, more than 20 years. Marry, no wan marry am. Una come dey defraud them again, join am, dey finish their money. Biko nu o, biko, we no want o. We no wan hear say una defraud any person again o. Enough is enough o. Ha. There is God o. There is God, there is God, there is God o. All the defrauding you are defrauding, there is God o. There is God o. Allah yana nan o. Ku daina, ku daina, ba kyau, ku daina. Ku daina, na ce ku daina. Muna kuka, yayi haka. Ba mu da kudi. Muna kuka. They no give us money. Biko nu, make una daina, ku daina, ku daina. Halin wannan hali ba kyau, ku daina. Ku daina ansa kudi a mace. Make I no go speak Hausa, me I don dey forget sef. Okay, jare. Na bye bye o. This beautiful lady now, see am, they don empty her account. Can you imagine? Na bad thing to fall in love, na bad thing. Na bad thing to fall in love. To fall in love no good, e no make sense. Make una daina, ku daina, ku daina, ku daina. All the sata, make una dey sata, e don do, all the thief thief, e don do. Make una dey thief white oyibo men, no wahala, they no dey complain, they get am plenty. Our girls, ladies, make dey hustle, dey manage, dey kerewa up and down, street and street, kerewa here. The person go wake up in the morning, before night, e don kerewa more than 10 prick because e dey find money. Of course, una know say no work for that Nigeria. Everything na kerewa, kerewa. No man ready to give you anything for free. Even for your lecturers, even if you get your brain complete, you know book, they go tell you say that your brain no go pass exam for you if you no donate. No man ready to give you anything free for that Nigeria. Before you go see man wey go give you anything free, e dey hard. So after enough kerewa from January to December, from morning till Friday, morning till night, Monday till Friday, one idiot go come defraud im fellow sisters. Una no dey fear God? Eh? Defraud them from internet, defraud oyibo, defraud your fellow sisters dem. Because you take advantage of them, say they dey look for husband. Na bad thing if they look for husband. No be una go dey shout for them, say, "Go marry o, you don old, go marry." If dem come now, go look for husband for social media, for internet, for dating website, una go come defraud them, deceive them, kerewa dem join them again for free. Make una take time o, we are protesting o. Na una go start to dey protest for now. Bad government sef no do us this kind thing o. Bad government no dey kerewa us. Bad government no dey defraud us. Yahoo boys, stop defrauding our sisters, our women. Biko, we go start to dey protest now. Make una no dey defraud us o. The one wey una dey defraud us for the nyash, dey kerewa dem for free. You no go give them money. E don reach. No come defraud them, collect the remaining money for their hand, make them get from another man. Ah, they no go buy Brazilian hair. They no go wear clothes. Dem no go wear shoes. If dem no dress properly, you go like dem? Who wan? All of una now no wan marry Mary Amaka again. Na slay mama. We dey find money now, dey slay. Una dey come defraud us again. See, una take am easy, eh? Una take una time. Una take una time before we go begin dey carry knife, dey follow bag. Na any man make just defraud person, that don cut him prick, go sell am for ritualist. Yes na. As una defraud dem, make dem cut those things inside una leg, make dem go sell am, replace the money back. Time don reach like that. No be una go dey kerewa woman come kill am join am o. We go begin dey give una back in return. Na do me I do you time be this fa. Na do me I do you. See say Buhari now, as he come now, he don dey fight all him PDP enemies. Na so e just be, do me I do you. Una take am easy, eh? Una take your time for there. Take your time. Take your time.